لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وناصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, Аллаху Тагъала сыйлы китабында айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. Дагъыда айтады Аллаху Тагъала: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Хурметли джамагъат, иншаАллаху Тагъала, бюгюн хутбабыз аманатны юсюнден боллукъду. Аманатны тас этиуню, аманатха хыянат этиуню юсюнден боллукъду. Аны гюнахыны юсюнден боллукъду, иншаАллаху Тагъала. Аллаху Тагъаланы кесине болсун бютеу махтаула, сансыз-санаусуз шукурла. Уллу Аллахны кесине тыйыншлыды бу зат бары. Биз андан болушлукъ излейбиз, гюнахларыбызны кеч деб да къуру андан тилейбиз. Огъурсузлукъдан, джюрек къатылыкъдан, джаман ишледен Аллах бла сакъланабыз. Аллаху Тагъала кеси сакъласын хар бир муслиманны да Аллаху Тагъала кеси сюймеген сыфат бла къылыкъ бла сыфатланмакълыкъдан, къылыкъланмакълыкъдан. Багъалы, хурметли джамагъат, биягъында окъугъан мен сизге аятда Аллаху Тагъала айтады: «Хакъды сизге, ышаныб, — дейди, — аманатха берилиннген мюлкню иелерине къайтарыгъыз. Адамланы араларында сюд этген сагъатда да тюзлюкню тутугъуз», — деб буюрады Аллах сизге, дейди. Аллах сизге юретген зат, Аллах сизге окъугъан ауаз къалай ашхы затды, дейди. Хакъды, Аллах эшитиучюдю эмда кёрюучюдю. Аллаху Тагъала эшитиучю, кёрюучюдю дегени, Аллаху Тагъала сизни этген затыгъызны эшитген да этиб, кёрген да этиб турады. Анга кёре хакъыгъызны аллыкъсыз, дейди. Аллаху Тагъала сизге салгъан аманат ючюн. Аны толтурсагъыз, Аллахны чомартлыгъы бла ашхылыкъларындан, ахырат нигъматларындан, дунияда да берекетинден, амма анга къаршчы ассы болсагъыз да, Аллахны ачыуланмакълыгъындан, азабындан Аллах бла сакъланайыкъ. Экинчи аятда да айтады Аллаху Тагъала: «Эй ийнаннганла, сиз не Аллахны, не аны келечисини буйрукъларын бузмагъыз», — дейди. «Тышындан бир тюрлю, ичинден башха тюрлю болмагъыз», — дейди. Биле тургъанлай, аманатха хыянат этмегиз, башха адамла сизге ышаныб берген затланы сакълагъыз, дейди. Багъалы джамагъат, ахыр заманны, къыямат кюнню джууукълашханына шагъатлыкъ этген шартладыла аманатны бузулмакълыгъы. Аланы бириди Ма бу да кёбдюле къыямат кюнню аллай шартлары, амма аманат тас болмакълыкъ да аланы белгилерини бириди. Аланы бири ышаныу тас этиудю, ийнаныу, кертилик, тюз иннетлилик адам джюрекледен кетмеклигиди. Адамланы араларында бири-бирине ышаныу къаллыкъ тюлдю деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сыйлы хадисинде айтханды, къыямат кюн джууукълашса. Ол халланы биз да бюгюн-бюгече кёре барабыз. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Аманат тас болса, — дейди, — ышаныу, ышанмакълыкъ бири-бирине, къыямат кюнню келлигин сакълагъыз», — дейди. «Ол къалай тас боллукъду, эй Аллахны келечиси?» — деб сорадыла. Аны сахабаларында, джамагъат, аманатха хыянат этген деген акъылларына келген ол зат, ол сыфат юслеринде болгъан зат болмагъанды. Сора аманат къалай тас боллукъду? Аллаху Тагъала аманатыгъызгъа сакъ болугъуз деб буйрукъ салгъандан сора деб, ала алай ангылагъандыла. Алай а биз, джамагъат, Аллах бла да, адам бла да алдагъан да этиб, аманатха хыянат да этебиз. Ол сагъатда тышыбыз бир тюрлю, ичибиз бир тюрлю болгъанладан тюлбюзмю да биз? Сора сорадыла Аллахны келечисине: «Алай къалай боллукъду, я Аллахны келечиси?» — деб. Айтханды: «Ишлеге оноу этерге тыйыншлы болмагъан адамлагъа ышанылса, къыямат кюнню сакълагъыз», — деб. Оноу, халкъны оноуу тыйыншлы болмагъан адамланы къолуна берилинсе, къыямат кюнню сакълагъыз дегенди. Ол да къыямат кюнню белгилеринденди, джамагъат. Ол себебден ол белгиле, джамагъат, бизни юсюбюзде кёрюнюб къалгъанладан болмайыкъ. Къыямат кюнню джууукълашдыргъан сыфатла бизни юсюбюзде болмасын, джамагъат. Хар барыбыз бу затны юсюнден кесибиз сагъышлы болургъа керекбиз. Бир адамгъа бир аманат салыннган эсе, къайдан бир оноу, бир иш, бир джумуш, бир башчылыкъ этмеклик буюрулгъан эсе, ол тыйыншлы болмагъанладан болуб къалабыз деб, хар барыбыз да къоркъа билирге керекбиз бу аманатха, джамагъат. Аллаху Тагъаланы кесини къулларына разы болмагъан ишлени, ол ишледендиле ма бу затла. Ол себебден ол аманатны бойнунга алгъынчынга сагъыш этерге керек болады. Аманатны алгъандан сора уа, джамагъат, анга кесингден зат къорай эсе да, къарыуунга татый эсе да, арый эсенг да, мюлкюнг къорай эсе да, аманатны толтуруу джанындан болургъа кюреширге керекди. Кесин муслиманнга санагъан адам Аллахны аллында аманаты ючюннге сорууда Аллахны аллында сиреллигине ийнаннган адам. Аллахны аллында борчунгу толтурууда ышаныу тас болгъан кибик, адамланы бир-бирине ышаныулары да къалмай кетиб барады. Аманат къуру Аллах бла къулланы ортасында тас болмайды, кёресиз. Аллах бизге аманат этгенди Аллахха бойсунургъа, Аллахха къуллукъ этерге, харам затындан джанларгъа, къайдам, ашхы ишле этерге, онгсузгъа болушургъа, аны кибик. Алай а Аллахны къуллары бла ортасында къуллукъларын этген да, Аллахны борчларын толтургъан аманатда да кёбчюлюкде тас болгъан бла къалмайын, Аллахны къулларыны ортасында аманат да тас болгъанды. Къысхачыча айтыргъа, адам не тюрлю халда да борчун толтурмаса, ышаныу, аманат деген затха орун къалмайды. Дин ишлени къайсысында да кертилик, иннет тазалыкъ болургъа кереклисине сыйлы Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны бу сёзлери шагъатлыкъ этедиле. Аманатны, ышаныуну тас этген адамны дини джокъду дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, джамагъат. Анга ышаннганны, анга хыянат этгенни адам болуб къалыргъа боллукъду, джамагъат, Аллах айтса деб. Алай а биле-биле аманатха хыянат эте эсе, къайдам, къолундан болмай адам ёлюб кетерге да боллукъду аманатын толтургъунчунга. Бу Аллахны оноундады. Алай а биле-биле хыянат этиб айланнган адамла бардыла, джамагъат. Ышанырча адам тюлдю ол деб кесине алай айтдырыучуланы юслеринденди ма бу хадис, джамагъат. Сени бир талай кере адам сынаб, къой, къой, ол адам ышанырча адам тюлдю деб айтдыра эсенг, сени аманатынг бузулгъан адамса, сеннге ышаныр адам тюлсе, сени аллай адамны дини джокъду деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан ким эсе, сен ма олса, сен аллай адам эсенг. Ол себебден кесинги динин тутханча кёргюзтюрге кюреше эсенг да, Аллахны джанында бек къоркъуулуду ишинг. Айтыргъа, Аллахха сёз бериб, ант этиб, сора кесибиз аны бузуб къойсакъ, ол сагъатда ышаныуну тас этебиз. Бизни аманатыбыз къыяулу болады. Аны бла къалмайын, сыйлы Къуранда айтылгъаннга кёре, аллай адамланы Аллай адамны джюрегинде эки бетлилик орун алыргъа боллукъду. Аллахны кеси бла сакъланайыкъ, джамагъат. Джюрекде Аллаху Таала сюймеген эки бетлилик къылыкъ, мунафикълик къылыкъ сингсе, Аллах кеси кери этсин, мунафикълени тизимине джууукълашсакъ, ол джаханимде эм аман азапда, эм тюбюнде азап чекгенлени да тюбюнде, башында азап чекгенлени азаплары да аны юсюне къуюла, аллай азап чегерик къауумдула ала, Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах бла кесамат этген, кесамат дегени Аллах бла сёз бегитген, договор этген, бегитгенбиз. Аны бирлигине шагъатлыкъ этерге, къуру анга къуллукъ этерге, аны къулу болургъа, Аллаху Тааланы буйрукъларына биз, Аллаху Таала бизни джанларыбызны джаратып соргъан сагъатда биз Аллахха сёз бергенбиз, къуру анга къул болургъа, аны буйругъуна да сыйыныргъа, сора динде бир терс иннетлиликни джиберип эсек, ышаныуну тас этебиз. Сагъыш этмегенликге, неда нафсыбыз кёре тургъанлай, биле тургъанлай, кёбюсюне да адамны нафсысы излегенча болмаса, аны бла нафсысы аны хорлап, тартып алып кетеди. Ол сагъатда болады хыянатны уллусу. Намазгъа сюелген сагъатны алып айтсакъ да, Аллах ючюн деп иннет этебиз. Алай а намазны къылгъан сагъатда башыбызда терс сагъышла айлана тура эселе, ышаныуну сакълаялмайбыз. Сакълаялабызмы, сакълаялмайбыз. Ол кёзюуде бизге тышындан къарагъан адам Аллахны къулу анга къуллукъ этип кюрешеди деп айтыр. Кертисинде уа Аллахны унутуп, акъылыбыз дуния джумушлагъа бёлюнюп, джюрегибиз да къайда эсе да бир керексиз ишлени юсюнде къайгъы джюрютюп айланады. Ол себепден, джамагъат, ма бу затлада да адам сакъ болургъа керекди. Болады адамны эси бир чагъылып кетгени болады, бир неме болады. Алай а хаманда да кесин эсгергенлей, намазгъа кирирни аллы бла кесине хар затны эсин, мыйысын орнуна келип, къалгъан затны, дуния затны сыртында къоюп, ол Аллах бла ортасына байламгъа, къуллукъгъа, Аллах бла ушакъгъа кирген сагъатда, намаз Аллах бла ушакъды, кесигиз билесиз, ол сагъатда башхаланы къояргъа кюреширге керекди адам. Артыкъсыз да бек адам ол намазда не айтханындан хапары болмаса, оллай затлагъа кетерге себеби кёп болады, джамагъат. Ол себепден эм азында да ол намазны ичинде окъулгъан затланы магъаналарын ангыларгъа тырмашыргъа керекди адам. Ол окъуп баргъан сагъатда, Аллаху Тааланы сёзлерин окъуп баргъан сагъатда, алагъа эси кетип, Аллах бла байланып, Аллаху Тааланы кесини сёзлери бла рахатланып, ол халили болса, ол къадар джууукъ болады ол адам кесин башха затлагъа бёлдюрмезге, иншаАллаху Таала. Ол халда айтыргъа боллукъбузму, намазны юсюнде аманатыбызны толтурдукъ деп, ол халили эте эсек, не этгенибизни билмейин, не зат окъугъаныбызны билмейин, къайсы сураны окъудунг деген сагъатда, намаздан бери чыкъгъан сагъатда къайсы сураны окъугъаныбызны айталмайын чыгъа эсек, джамагъат, халыбыз къоркъуулуду. Биреуню къайгъысын этерча тюлдю халыбыз, кесибиз ючюннге олтуруп джыларчады. Ол себепден ол затха да сансыз болмазгъа керекбиз. Дагъыда, сёз ючюн, сатыу-алыу ишде сен бир муслиман къарнашынга сёз берип, сёзюнгю тутмай къойсанг, аманатны бузаса, Аллаху Таала уа айтады аны юсюнден сеннге: «ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون». Китап ахлуланы арасында аллайла бардыла, дейди, анга къинтарны, къинтар дегени кёп багъалы затынгы ышаныргъа болгъан, дейди. Кёп багъалы затынгы да, къинтарча уллу неме, сауутла бир алтынынгы ышансанг да, дейди, ышаныргъа болгъан, дейди. Ала аны сау-саламат къолунга къайтарлыкъдыла, дейди. Алай а башхала да тюбейдиле, дейди. Алагъа къуру 1 динарны, бизнича сёзден 1 сомну ышанып берсенг да, аны да къайтарлыкъ тюлдюле, дейди. Юсюне ёрге туруп, даулап, къадалып, къоймазынгы ангыламаса, аны да къайтармай къоярыкъла бардыла, дейди. Ма бу къылыкъ бизде да барды. Китап ахлулада деп Аллаху Таала алай айта эсе, аладан ол къылыкъны биз къаныбызгъа алып сингип тургъан бир танда да бек джайылгъанды, джамагъат, ма бу зат. Бу бек аман эрши затды. Бек аман Аллаху Тааланы аллына къайтхан кюнюнгде бу иш сени Аллахны аллында бек уялтырыкъ, бек къоркъутурукъ, бек тёбен этерик, бек учуз этерик затды. Ол себепден, джамагъат, алгъан сагъатда дунияны барын да ариуун айтып, алып кетгенден сора уа, энди ол берген сагъыш этсин, энди мен алдым да къутулдум деп сёлешгенле барла адамланы ичинде, аллайла барла. Хо, хо, энди аны башы аурусун, мени башым аурумайды энди андан ары деп. Аллаху Таала кеси сакъласын, бу барып тохтагъан ачыкъ мунафикъликни къылыгъыды, ишиди. Аллаху Таала кеси сакъласын бизни барыбызны да. Адам алгъан сагъатда, джамагъат, таза иннети Аллах разылыгъы ючюннге, Аллах айтса, ма бу затым бла бу амал этип, мен муну къайтарырыкъма, Аллах айтса деп, Аллахдан да болушлукъ тилеп, иншаАллах, иннети да таза болуп, ол ишни тындырмайын, джаныма тынгы болмаз деп этген сагъатда, Аллаху Таала анга болушхан этеди. Алай болмайын, алайым да, хо, хо да бир зат болур, не берирме, не бермезме деп, ол иннет бла кете эсе, ол Аллаху Тааланы кесини джакълыгъындан, болушмакълыгъындан чыкъгъан этеди. Аллаху Таала кеси сакъласын барыбызны да, джамагъат. Алайды да, бюгюннгю джамагъатда бютеу джарсыуланы башы бир затды: аманатны толтурмау, джамагъат. Аманатха хыянат этиу. Биринчи Аллах бла къулуну ортасында хыянаты, экинчи Аллахны къулларыны ортасында бир-бирине хыянат этиулери, аны бла ма бу дунияны барын алып къарасанг, бютеу джарсыула аны бла байламлыдыла. Ишсизликни джайылып барыуу, сёз ючюннге, биреу сени ишге алды. Иш къурады да ишге алды. Къайдам, сеннге хакъ тёлейди. Алайда аманатынгы толтурмайса, тап тюшсе затын урлайса, кереклисича ишинги тындырмайса, былайда аманат бузулмаймыды? Ишсизлик алайда джайылмаймыды? Сени ким тутуп турлукъду сора, алай ишлеген ишчини? Экинчиси, юйдегилени чачылыулары, юйдегини къурагъан сагъатда юйдегини аллында аманатыны сагъышын этмегени, эм да сагъышын этип, анга кёре кесин дыгалас этип кюрешмегени, сёзюнде болсун, ишинде болсун, ол джорукъну, ол аманатны сакъламагъаны, сатыу-алыуда хыянат этиу, биреуню рысхысына къол узатыу, аны кибик не тюрлю бирер къуллукъгъа, бирер ишге адам кирди эсе, муну бла Аллах разылыгъы ючюннге, Аллахны разылыгъына джетер ючюн ишлейим демеклик болмагъаны себепли. Медицинаны алып айтайыкъ, бек керекли зат. Бюгюн кюн бек керекли затды да, адамланы саулукъларына джарарма деп дыгалас этмеклик адамлада кёпмюдю? Огъесе аны бла ачха ишлерме ауругъанланы юсю бла деп, алай ишлемекликми кёпдю? Джамагъат, ма бу затланы барысын да алып къарап баргъан сагъатда, ёксюзлени саныны ёсюп барыуу, кёресиз, джамагъат, ол аманатха хыянат этиу, Аллахны хакъын толтурмау, Аллах буюргъанча джашамау, харам ашау, харам ичиу, ичкиле, наркотикле бла юйюн къурутуп, юйдегиси къуруп, сабийлери ёксюз къалып, неда бир юй болуп, бир юйню ичине джыйылгъандан сора, экиси да кеслерини аманатларын билип, юйдеги болуп, бир-бирине дагъан болуп, билек болуп, кемчиликлеге да тёзюп, сынауланы да кёлтюрюп, юй болайыкъ, кюн болайыкъ дей билмейин, бош затлагъа тёзмейин, толтурмай орунларын, аманатларын, аны бла сабийлени ёксюз къалыулары, мудах болуулары, къайсы бир ишде да джууапсызлыкъны орнун алгъан, аланы бары да аманатны толтурмагъанлыкъданды, джамагъат. Аманатына сакъ болмагъанлыкъданды хар бир зат да. Аманатха хыянат этиуню къыйынлыгъындан чыкъгъан затладыла була. Аны чуруму да Аллахдан къоркъмакълыкъны джокълугъуду, имансызлыкъды, эм да динде билимсизликди, джамагъат. Ма бу затла барысы да Аллахдан къоркъмагъан адамны, иманы терен болмагъан адамны, эм да динден орну къалайды деп, динден билим алып, динде излегенча, ол муну бойнуна тюшген сынамны динде буюрулгъанча излеп, аны джолу бла ол сынамдан чыгъаргъа излемей, башына къалай табесе, алай къутулургъа излемеклик. Дин, иман къарыусуз джамагъатда аманатны толтуруу да джокъ боллукъду. Анга сёз джокъду. Аны юсюнден Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам да айтханды: «Аманатха сакъ болмагъан адамны инамы джокъду, — дейди, — тюз иннет бла къуллукъ этмейди, — дейди, — ол адам». Кесаматны, кесамат дегени сёз бегитиу, договорну толтурмагъанны да дини джокъду дегенди. Аллаху Таала кеси сакъласын, хурметли джамагъат. Бизни ол къауумдан болмакълыкъдан Аллах кенгде къойсун. Алай а кесибизге къарасакъ, къылыкъларыбыз ол кимни юсюнден эсе да айтылып турады деп алайды биз эшитген сагъатда. Алай а хар барыбыз да кесибизге керти башхагъа къарагъанча, башхагъа контроль болгъанча кеси кесибизге болалсакъ, кесибизни юсюбюзде бек кёп затланы табарыкъбыз. Юйдегиде эр киши бла юй бийчесини араларында тахсаларын бир-бирине ышандыргъан кёп зат болады, джамагъат. Эр киши бла юйдеги тиширыуну арасында аланы бири тилин тыя билмейин, ол тахсаны башхалагъа билдириудю, ышанмакълыкъны тас этиудю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. Къыямат кюн Аллахны аллында эм къуджур халда турлукъла, дейди, эм къоркъуулу халда, эм учуз халда турлукъ адамла, дейди. Баш ие бла юй бийче бир-бирлерине тахсаларын билдирип, дейди, сора экиси да тыш адамлагъа аланы айтып айлансалады, дейди. Эр киши бла тиширыуну ортасында кёп зат болады, джамагъат. Сёзюнде, джашауунда, ишинде, къайдам, бир-бири кемчикликлерин кёрелле, бир-бири затларын кёрелле. Бир ол артыкъсыз да ол Аллаху Тагъала эр кишини эр кишича, тиширыуну тиширыуча салгъан халларында, бир-бирини араларында аллай затланы тышына чыгъарып айтханны бир танда да уллу азабы барды, бир танда да уллу гюнахы барды. Аллаху Тагъаланы аллында ол зат, джамагъат, Аллахны къулуна уллу айыплыкъгъа, уллу учузлукъгъа келтирлик затды. Сёз ючюн, аланы бири джашау нёгерини игисин, аманын да тыш адамлагъа айтып джюрюрге боллукъду. Юйдегини тахсасын тышына чыгъарыуну хакъындан барады сёз. Аны юсюнден Ибн аль-Малик айтханды: юйдегиде эр киши бла тиширыуну арасында затла, сёлешиннген сёзле аманатха саналадыла. Аланы бири аланы юйден тышына чыгъарып, башха адамлагъа эшитдирсе, ол бири разы болмагъанлай, ол ышаныуну бузады. Бир эр киши къатында адамлагъа юй бийчесине талакъ этерге излегенин айтханды, дейди. Сора чуруму неди деп соргъандыла. Не ючюннге талакъ этесе деп соргъанларында, алай деп соргъанларында, ушакъ нёгерлери: «Мен сизге юй бийчеми кемликлерин нек айтыргъа керекме? Мен аны бла джашап турама, сора аны кемликлерин сизге айтыргъа не ишим барды?» — деп айтды, дейди. Андан сора аузундан бир сёз да чыгъармады, дейди. Ол юй бийчесинден айырылгъандан сора биягъы нёгерлери соргъандыла: «Нек айырылдыгъыз?» — деп. «Энди мен аны бла джашамайма. Сора тыш адамны, тыш тиширыуну кемликлерин мен сизни бла нек сюзерге керекме?» — деп, ауузларын аны бла джапдырды, дейди. Акъыллы адамны, иманы болгъан адамны сёзюдю, джамагъат, бу. Юлгюлю сёздю. Хайыр алыргъа керекди. Къуру бу затда тюл, башха затда да юлгю алырча сёздю бу. Биргесине джашап тургъан, аны бла Аллаху Тагъала берген, эр киши бла тиширыуну ортасында ишим болгъан адамны айыпларын мен сизге не ючюн айтыргъа керекме, дейди. Экинчи, Аллаху Тагъала аны менден башха этген бир башха тиширыуну юсюнден мен сизге не ючюн хапар айтыргъа керекме деп, экинчи соргъанларында да джууабы алай болады. Алай болургъа керекди, хар не да тап болгъан сагъатда сен башха адамла бла аны юсюнден сёлешип кюрешмезсе, сора бир тапсызыракъ халгъа тюшгенлей а орамда хапар айтып айланаса, терс къылыкъ, джаман иш тюлмюдю бу? Джаман къылыкъ, джаман сыфат тюлмюдю, джамагъат? Муслиман адамгъа келиширми быллай къылыкъ, быллай сыфат? Муслиман адамны айыпларын джашыр, дейди Аллаху Тагъала. Ол а сени тюз бир муслиман адам тюлдю. Ол сени бла кесини санын юлешген, ол сени бла кесини ашын юлешген. Аллай адамны сёзюн этип айланнган а артыкъ да бек уллуду гюнахы, ауурду азабы. Алай болмай, бирде араны айырыргъа, алай болмайын, араны айырыргъа керек болса, ачыкъ айтыргъа керек болса, ол сагъатда акъыллы адамлагъа, акъыллы адамлагъа дегени тыйыншлы къадыны, башны ортасында динде билими болгъан, сизни дин джорукъ бла ортагъызны сюзаллыкъ адамгъа, Аллахны буйругъунда сени кесинги терслигинги, сени кесинги терслигинги кёзюгюзге кёргюзтюп, экигизни да къалай атларгъа керек болгъаныгъызны юреталлыкъ адамны аллына барып, ортагъызны айырыргъа себеп излерге Аллах эркинлик береди. Ол сагъатда айтыргъа эркинлигинг барды: «Ма муну бу иши былайды, мени бу ишим былайды, тапсыз зат бар, не бар эсе да ортаны сюзерге. Амма хар кимни аллында да бу затланы айтып айланыргъа Аллаху Тагъала эркинлик бермейди. Дагъыда Аллаху Тагъала айтады: «لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما». Аллах аман сёзню къычырылып айтылырын сюймейди, дейди, аны къуру ачыуун орунсуз чекген адам этген болмаса. Биреуге артыкълыкъ джетип, керти къыйналып, ачыуун тыялмайын айтхан болмаса, дейди, ол аны барып къадыны аллында, къайдам, имамны аллында, не бир билимли адамны аллында, ортабызны бир айыр деп, ма былай этгенди меннге деп, ол сагъатда ачыуун тыялмай анга айтхан болмаса, дейди, Аллаху Тагъала сюймейди къычырылып айтылыннган сёзню, дейди. Багъалы къарнашла, ышаныуну, аманатны багъасын ангыларча ашхы билим берсин бизге Аллах деп, Аллахдан тилеп турургъа керекбиз. Биз аманатха хыянат этмейин, аны толтурурча акъыл, аллай хисап, аллай иман берсин бизни барыбызгъа да Аллаху Тагъала. Ышаныуну бузмагъаныбыз ючюн эки дунияда да ашхылыгъын, Аллаху Тагъаланы эки дунияда да рахматын, чомартлыгъын кёрюп къууаннган къулладан болургъа Аллаху Тагъала барыбызгъа да насып этсин. Адам керти адам болса, ышаннгылы адам болса, неде да ол ашхы болады, джамагъат. Неде да алгъа барады аллай адам. Алай а ышаныуу джокъ эсе, башха заты аны джукъ да тюлдю. Аманатына сакъ тюл эсе, башха затына аны ышанырча тюлдю. Ол себепден Аллаху Тагъала бизни, джамагъат, хакъны хакъ кёрюп, хакъны ызындан таймай баргъанладан Аллах насып этсин. Ётюрюкню, джалгъанны, хыянатны, тапсыз затны, динде орну болмагъан, дин кери ургъан затладан Аллаху Тагъала бизни кеси сакъласын, аладан джанларча Аллах бизге хикмат берсин, акъыл берсин, иманны татыуун ангылап, иманны татыуу бла зауукъланнган къулладан болургъа барыбызгъа да Аллах насып этсин. Башха зауукълукъ джукъ да тюлдю, джамагъат, иманны керти татыуун ангылагъаннга, иманны керти татыуу бла зауукъланнганнга Аллаху Тагъала ол татыуну чегип, сора имансызлыкъдан келген ачыуну да ангылап, иманны татыуун сезсек, ол имансызлыкъ, аман, хыянат затдан ургъан ачы, тапсыз хауа ургъанча, ол иман бла аны ортасы аллай затды да, Аллаху Тагъала иманны ашхылыкъларында зауукъланнган къуллагъа Аллах барыбызны да насып этсин. Билип-билмей да этген джангылычларыбызгъа Аллахдан кечмеклик тилейик. Аллаху Тагъала кечиучюдю. Аллаху Тагъалагъа къайтхандан сора, дагъыда Аллаху Тагъаланы буйругъуна хыянат этмейин, хакъда бегип тохтагъан къуллагъа Аллах барыбызны да насып этсин.